Piyesta daa dyan sa barangay Mayaw-Payawan, Milaor. Di syempre, di pagpiestahan may burunyagan bagayan. Kan mapuo na da mga tugang ang burunyagan, ang sabi kan padi, o mga nanay, mapuo na sa tuyang burunyagan. Haputong ko muna, ano ang ngaran kan sa indo mga aki? Sabi da kasusarong magurang, Father, ang pangaran po kan aki ko, cellphone. Nangala sa padi. Ano man tabi manay, cellphone, ang ngaran kan sa imong aki. Ansimbag man ka magurang. Aw, siyempre po, Father, ang ngaran ko po, Cecilia. Ang pangaran kan sa iyang mister, si Ponciano. Kaya ang aking hinda, cellphone. Sabi naman kasupadi, o ikaman tabi, sunod. Ikaman misis, ano man ang ngaran kan sa imong aki? Father, ang ngaran po kan aki ko, charger. Charger. Sabi kan padi, ano man misis ta charger, ang ngaran kan aki mo? Siyempre po, Father, taan ngaran ko, Charlene. Asin ang agum ko, si Roger. Kaya ang pangaran ng aki mi, charger. Sumunod na manggurang naman da, apudong kan padi, ikatabi misis, ano man ang ngaran kan aki mo? Ay, Father, ang ngaran po kan aki ko, SIM card. Inapot kang pade, ano man tabi, misis, taan ngaran kan aki mo, SIM card. Ay, syempre po, Father, taan ngaran po kan agum ko, si Simon. Asin ako man po, ang pangaran ko, Karina. Kaya ang pangaran ng aki mi, SIM card. Mag-anunsyo na so, pade. O, mga misis, magdarangog tabi ka mo, ang burunyagan tabi, day dagos. Day dagos. Nagsarabayan da so mga magurang. Tanong po, Father, day dagos ang burunyagan. Mayo kitang signal. May signal jamming. Signal jamming. Kaya delikado pa lang kung pagka para itong mga word contraction, mga pigsasaralak ang pangarang kan mga magurang. Masakit talaga. Koreano, tsaka taga Hong Kong. Ang akin hindi pinaghalo, kurikong. Pag nagkaaguman da taga Bisaya tapos taga Bicol, an apo da kayan, Bisakol. Yan. Pag nagkaaguman man ang taga Bulacan tsaka taga Bicol, Bukol. Thank you so much kay Domingo Villoso sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?